Ināhea, āhea, rauna tuawhā. Whakarongo, titiro, ki my Māori patapatai. Āhea kōrua hoki mai ai? Āpōpō māua hoki mai ai. Ināhea tō tāua māmā i hoki mai ai? Ināpopo tō tāua māmā i hoki mai ai? Āhea te kura pō mutu ai? Ā te waru karaka te kura pō mutu ai. Ināhea tō kōtero i tae mai ai? I te ata nei taku kōtero i tae mai ai. Āhea tō tuahine hoki mai ai ki Aotearoa? Ā tērā tau, tāku tuahine hoki mai ai ki Aotearoa. Inā hea ia i mutu ai i te wānanga? I tērā marama ia i mutu ai i te wānanga. Āhea koutou hoki atu ai ki Aotearoa? Āpōpō mātou hoki atu ai ki Aotearoa. Āhea ngā tamariki wehe atu ai? Ā te Rātū ngā tamariki wehe atu ai. Ināhea te wānanga reo i tīmata ai? I te ata nei te wānanga reo i tīmata ai. Āhea tātou haere ai ki te whare pikitia? Āpōpō tātou haere ai ki te whare pikitia. Kua oti te ao. Tuhia ēnei kōrero ki tā koutou pukapuka tuhi. Katahi anō koe ka āhei te kī mai Māori ao i te pō. Haumi e hui e, tā ki e.